Omo hatai kuchukma se ma kasanai ko. Everyone, good morning, joto no lamsogo YouTube channel khe hai no hai, bahai tongbai kaham tongmani amo kaham tongo sera top abo khe. Chwng tini tama khainai rok hai no title bai thumbnail nugwi ni sipai gana, hwnkhe chwng phaidi chwng thanglainai. Waisa bai tini khe buphang horlainai chwng. Asiri siri first time tini ang daiti bachao, first time ya. Samung gwnang daiti bachao. Abo tising twiwi waisa bai lang laisinai tising nalagra nwng. Tising. Tising kotorma se bahai khe pasinai bo naigra de. Oh my God. Kubui tini khe waisa bai lengma lengsa khe buphang hor phaiwi waisa bai miya bai mai chalaisinai miya. Nainai de. Only. Hingke naitore chwng thalaigra waisa bai tising horwi bolongo. Hingke tabuk waisa bai chwng bagano thalaisinai, nono waisa phano bagano twlang ya kho ang, hingke kaisa gamsa rok billa billa khe birwi thanaisinai, utoni nokha kosom le. Let's go. Omo hatai kuchukma se ma kasanai ko tabuk. Chini yang khe phang mamang se bo bai se thang tongbai bo chini oro hwnkhe haikhe wansa rok chini oroni labar no sok sawani boi bai ko bo bai se chwngla thang tongo hwnkhe ba chini para o kaisa siya buini para o hai mang se labar mang labar mang labar bai mang se chwngle chai tongo hwnkhe ba haikhe wansa rok chini labar no sok sawani swrang bai ko. Yang bo naithothok wng tongmani sothai bwlwng rok o hwnkhe naidi kwchwng khe bwswk naithok tong sothai mang twi jai kosom kwchak khe khlaiwi. Borok le tela khe bai sama hwswla labar bai mang sima sa hwnkhe bahai khe labar sok sa bai kok khangrai rok chini labar no. Yang bo hai TV ni bising tong khe naithothok khlaiwi wngkha naimaliya ta borok. Hinkhe tabuk chwng chini bagan sok phaiwi nai ha tabuk hwnkhe chini bagan sok twi hama khe chini bagan ni ganda o no kwlai o. Naithothok nirok ani video no paithak jora soyawi. Hinkhe finally chwng tabuk chini gari sok paijak ama asugwi kuai chai tongo waisa bai no bathagwi buphang phi bai kheno bo. Aro bathagwi naising tongo ano baba hwnkhe oyang saka o labar ramani bathagwi tongo ama bai tabuk chwng kasalaisinai buphang phiwani buphang nawani buphang horwani bagwi. Hatai kuchukma lengmani ta siri hama phung phung tongkha ani. Phaiphuru se hala kuchukma kasai phaibo aro leng tongma tabuk haro hai ma kasa phai phlangkha baba hwnkhe aro kok sai tongo sa bai sa ang bo siya sangrok naijakya bo labar bai bathagwi kok sai tongo phone o. Hwnkhe omo hwnkhe chini bagan, amo bai se tabuk thanglai tongo buphang hormani bagwi, omo hwnkhe chini bagan. Oro je video o kaijakmani omo chini bagan mangni yang ni simi yang khe baba achukjak. Hwnkhe yang ni simi naidi yang thong chini mangno. Ama bai khe hinglai tongo, hacha kuchukma kasaui lengmani thwngya naitokha ang kheno. Tabuk chwraima phopo yang twi khe chini yang jora chini labar mangno thung pairoi. Hwnkhe tabuk ama khe buphang tangwi tongo, ang khe bono achukwi naisik tongo, buphang dari pai tongya, ang khe bono naisik tongo, tabuk selerma hai se tongo, kisa siyai ma tongo, ang khe selerwi. Ang khe buphang darwng phano baisa khe kheko hwlwi kwrwngjak, ang khe bo daya, o buphang no ang danai thung pairwi hwlwi ma khe. Huh, tak thangani ready. Halaikhe do, bidoro chagra maliya hwlwi tongo. Oh my God, chibuk sukjak kham tek san bangwi. Huh. Yathek se kwlwi se bo. Aswk hasa kaui, kaui nongkhaui. Yathek kwlwi phaima sibo sukjak twi kharma pai sibo hai. Posa rok rijak. Yak kwlwi tong su. Kwchang hala o, hala lamuk phaima si, sibo ata bachajak khe tong so, tongma sama nuha kongjak ba. Sigra liya ka. Hai se ma khar se yak rok sor paro se. Yang twi thang po thang poro bo. Godona sa pa. Yak se kwrwi tong su. Buphang ba. Aswk hwlwi man twi ma khar ba godona sai pa hiya tu. Chini oro kaisa samung kwtal khai tongo do. Kahani ono phwrwngbai tongma samung bo. Ang u age sajak se ani video o naidi. Omo no samung kwtal chini oro lama swnamjak tongo. Khangrai rok swnai tongbai lama u aswk jora hwnkhe chwng twi khokma jora hwnkhe sok paijak. Kaham kok se bwla na lama swnamjak khe ba ta khe dula rok wngliya khe ma tonglai sinai chwngbo. Bo sujak twi khe ma kharmani yak sor pai pai kok pathar nono phunukgo. Bathak tongkhe kosong khe nukha na oro. Bathakjak sor si kaisa soklai tei kaisa tong kotorma si. Yak kwlwi tongo ta se. Tongkha. Kirimani o ma thwinai. Daily lama dola wngkhe tei mal man tala luya yoknai ha si. Lama swnajaknai haba. Good. Mai chamanai ha ko tini balai masa phai waisa bosor kwtalni miya bai se mai chanai ha hwnkhe ba. Hai de bana. Ale masa tenai ha miya. Naitara ako video no paithak jora chaya wai. So guys, abo rest rok khai bai bai ang lengma rok hambai bai daga mai chasuna. Jotono ani video naithok jak tong hwnkhe like, comment, share and subscribe khaidi. Next video.